эфирге республика сонундара студия Татьяна Филиппова дорабаларын. Сахасиригер валовый регион нагабардуксия бусыл тоосы нагакурдерюйте блырынгатагар 14 сылай үздехэте брыхангатэгнэхэр. Бутухунан экономика министра Майя Данилова республика келер сылларга бюджетын эхтинерэр муньяккатте. Икетэхэнча сүрбэ 14 сылга промышленный оран тахары индекса улатары көтүллер. Салаячата сэрген көрдерюйте республика экономиката түргенник тупсутугар үшгэй тахама қалбытын білетэдэ. 90-ньюттан балағаны егардери промышленный оран тахары индекс Сурбе 1 сылай 5 бірігінінан, сүрін капиталға инвестиция 34 сылай 2 бірігінінан, бірділі энерген 12 сылай 5 бірігінінан үрдәбіт. Үлер ғынығар балғынне мекуғаны соқ, атыржақ ұйығар үлеті соқ сылжа чақсаны 6 сылай 9 бірігіні дере атшабыт. Сахасирин үрістерігер жоғы судналар сырылара хачақтанна, Республикадағы Транспорт Министерсі ветін тұстағы жағалы біліңгеті алын судналар инспекцияларығар тұхайылылар. Манна коммерческая суқалылар, онна 12 кеге қагері жону тахар оңочылар кереллер. Тұстағы инспекция үләхеттері күннете бербергелдері рейдеға тақсалар. Бірабыланы кәхәтчілерге өйдетер үләнің ғыдалар. Отон жону тахар коммерческай терілтелер күжімақ керер дере үләдейлер. Оттон күні жылы кәтен көрөөчілер сабағылыларынан күжімақ Жокуская нығар өліне бәға 6-15-17 күннергер кереға. Маныға қалан тұрғыттан көрін паромнар өлелерін сұйя тоқты-тоқтара. Жокускаялылара бәстегі тені қанғала суотты икерділарынан бұй 16-16 күннеріттен үлі түміктен еға. Жокускай аллара бәстегі тұхайытынан ағаяқ паром буксир арыллағы ұстуға. Онны техниканы тағы төлібірі сыйына сударысыванай комитеті олықтабыт тарыбыттан үрдіө соға. Өріс ұлғанлық мұғыран бардағына паромнары жатай төқтір икердінан лорб тәрілті мұғыс олур мөжу техникалақ сұрытынлар ықтыра. Өліңі рүске күжімақ күйіске кердеғіне онна мұз тұрдағына Жокускай аллара бәсті қайысқанын жону Лена Транс тәрілті сымнағыз олбоқтау құрбе суытната Коракка сайын сөтеулер серттен тағыға. Бұтығынан Республика У Транспорғар департаментін салаячыта Симеон Коркин етіндерді. Онан 6-16 күнінде кеттен жону таспытынан барықтыра. Өріз бір өттігер бары тарғыба ортотынан балыттара тұхынша солқыбай болуға. Дойду тұтуғы министерісті бәті жені қарбағынан ағыға үрдебілдері бігергетті. Ол күрдік жиян ардас иңнейбіт онна алжамыт боллағынан бұстақ кемге олырорғы сөптеуінен ағылылар. Тұту министерісті бәтін жағылығар ұялларынан итіндік жәлерге күрік техническай кетен көрі ұйтылар боллағына жон олырор күқтақ. Манлық исқоғынноқ саңа докумон бүгінгеттен олыққа керер. Әлбәк квартиралағы жәлері сығаналағыны чинчиен көрігіні регионағы бедімістебелер иккердаларынағы қамығыя ұйтар. Горнай улуғын кенігер бәржігістәққа біліңі кемге ұлықты оқтыру қарбақ жеттен көхірі тосқыл етінен толыру қатшылдылағы әлбәқ квартиралағы сәтті және жәндет яқтыры. Үлі қамытын ұлыстағы ұстыр бөлің бөті сұрдатар. Нұрокқа білдерінен ұмсу төлбетігер аспыт сылттан үлі көстер күйер. Үлі қамыты лылыбыт бұлан бұғытынан баран ехер, бұйылғы сылғы монолитнай қарқасына еркеннерін түннюктерін долару тұруаран үрдінағы сарайдары бүргер сұрық тұрар. Ата инженерден инфраструктуратын әтәр болаққа бұ МПМК ден ғазовай кәтеліне үліға келбіте, ханға кәтеліне, ол кәтелінегі қолбон ұқтақ. Оны тағынан бұ пажарны резервуардырдақ, икі онына насосыны станциялақ ұныр астыр. Бұ инженерден инфраструктурата барыта комплексіна көрілілен тұрар, онын әйтет түгәріме үлі ұйтылар. Саңа жәнді ердейлерге барыда 176 жекерген олық сұяры көхетер. Үлі тәңе барыда рәйілге сыл 6-недігар күлістерін тұтуақтара. Бұл дебіт бұл олар дем түхінті 969 сұрлаға тұтылу бұл де. Конечно, бұл әрге негінен балына алыра түнен мұсатынан тұмныяр. Бұл ұрыя мұтығар әлбәқ переселене тематығар Үлебеға барды, дебеға тұтылуына, бігі дебетін әме, ото көспік кейден әріне біп бі. Дағыдан әттәққа ғорны үлуғығар 2013 сылттан олықты оқтыру қарбақ жеттен көхірі тосқолынан 570 жекірген саңа толыру қатшылығылақ қыбартығыралар қағайттырынан болылар. Бұл үлі тоқты обот 2013 сүрбе 5 сылғы дері сүрбе 4 квадратный метрі қарбақ тұруқтағы жек өтілден олықты оқтыру саңа қыбартығыраларға көхірі өқтірі. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михаутта, ғорны бір жігістіғ.
Кинкурака национальный оюлур джигнюр тюмельджетин чолюгер тюхери сағланна. Рюмюнюлете сақа автономията төріттемите сүй сылгар білемнені итінен ұтылдар. Бүгінгі күнге джет асоттын краскалылар, ол бүттіғаны сүрін кирер сири кенеттен саңардан беректірі. Итенне дыру бетгер хачақта Джон Сылжыргар табғаста хоңырухтыра. Тупсары үлете орағай үсеттігер еме барыға, федеральны тюмельдер кітті үліға анан салғыны контроллур саланы оңырухтыра. Барыта селеген сеттіғаны үбілейдегі бәле сылға Национальный музей Третьяковской галерея бөдің бұстап қалыр бұрайыға арылыға. Сахасыры Национальный художественный музей республика түріттеметі сүй сылын көрсі, екі тәхінші сүрбекке хылаққа болар тәрәхінлерге білінгеттен сағаланы бәлімденер. Ол күрдік білген Национальный художественный музей Кирова улысы атынан 9 номерді жетін тас орғайын ремонт бара тұрар. Ол күрдік Кири ана толыру улартылған саңа көстілях болуға. Отын музей бұд бары Сақасырын олық тоқтырын білелерін күрдік бұл Площадь Ленина Жүкөзкөй Корыцамай кейнегер тұрар. Ол күрдік бұл кири ана толыру улартылған аңардас тас көстілді әрі бол баққа бұл мобильный пандығынан әме толыру қатшылыға кири ана. Сахасыргер жиот коммунальный өңілдерін төлөөнү судургу гынар холбохуктаах төлүр документ сервихе бар болуға. Икки тыгынча сүрбе Кисылтан Жакускайга, онтон сүрбе Үсылтан районнарга кирега. Бу бырайык хамытын Сахасырын брабытылыстыбатын преседателе Андрей Тарасенко ыпыт муньягар жүлестилер. Саңа сервис олохтоохторго төхө төлүбүр олохтон мутун көрөргө уну төлүүргө табыгастаах болуға. Манна ресурсанын хаашер сүрүн терилтелер ийтинерилере барта түмүлүүга. Билигин элбек квартиралаг жилери капыта Алны өрімен пуындатын Якутсы Кассети, ГУП ЖКХ, Водоканал, Сахатранснефтегаз тірілтелері кітті сөбілен түгірсі біттер. Елдерхан Айсен Николаев Сорудағынан республикаға кетігінші сүрбет өт сылғадері өмілері бірде түмен төлір пилотный бірек олыққа керектіғ. Сахасыргер газ автозаправкаларын станциятын сетемен келдерері бұланылылар, манытенге ғағынан үлелдер сүйіс автобуға тұлағықтыра. Онуға газ уматыққа көргі субсидия көрілері торымнанар. Сехілі келер сюжетка. Епак тәрілте жүкөзкөй куаракка күн ақсын жону тахар автобустарыттан сүйлбе сәттете газ умадыгынан сүйлер. Маннык апшественной көлөлөрү 2013 сыллаактан көрөбүт аяныбыт. Онуға келер сылга жүкөзкөйга метан умадыгынан барар сүйс автобус келер болды. Эдинтен төрден техниканы епак тәрілте ыллағына автобуға барта убатылыбыт гаанан сүйлер болар. Ордугун чаанай автобустахтарга биелери торумнулар маныха бастыгы төлөбүрүн транспорт министерствата уюнуаган. Сорого муниципалны хаанаттан барыага итене союз автодиен урбаниттар холбоктора толуюаган. Город администрация саңа автобустары ылан автобустар сылжар сиддерин кеңетер бланнах. Саха сирин правительствата эники бланыгар хасты нехелек иккердинан сылжар автобустар сырыларын Әлбетияға. Бұл сырылар Чугастаңы ұлыстарынан сылжықтыра. Кәлін нерингігіділі тиектері. Темір көлелері ұбатылыбыт ғасқа көріңен төрдіңтін тақса саңа автозаправқа оңғылуағам. Бүлі 2-ші 30 сылға дере салғаны ағам. Туаннақ бапыруғы Сан-Петербурға болбыт ұлыған форумға жүйлестілер. Тәрәңе Илдархан Айсен Николаев Угілін регионығар етені Сибирге ғаз салатын күйіске сайынырарға етегі тұқты. Ол түмігер ұлыған проекторы толыруға субсидия көрілуіған. Бұл программаға бірге мүмкіндігіне бейтін ұлыған субсидиялығы, бұл жонлар негеліне ғазабалуына барудығынеға көрілерігер. Қаз біддеке қабыдың төлөөбүт фактически пенсионный затраталарын возмещайдер гана алтомырыңы дере возмещайдер гана көмек алыйга. Бұл программаға беге білген кереге үйленіңі тағы жабыт. Дағатын әттеққа білеген Сақасыргер 12-ші тонна көк төлөнү убатан тахаралар. Келер сылдарға бүкөрдерүй улаатан 34-ші тоннаға тиеген. Очытугар жені оту ғастағын кенгерін тағынан айылға арғы ұрағыры кірдеқ бұруы тұныера кем намырғы әтем. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев, Чекускай.
Республикага коронавирусынан ылжы намырабат, аспыт суккага 204-5 кеханалыгар ыры бигергенде. Үрдік көрдірі жакускайга сүй сүрбалта кейгарыйда. Алданға бүлюге онну, мене ханаласка намыңа тоғысту, мирнеге ұз алданға ағысты, таатта ханаласка сәттелі, сонтарға шорапчыға 5-ті кейсі тұлымна. Онна 15 ұлысқа 1-тен 4-ке дері түбәлтті білетінер. Аспыт күн лабораториялар тұхынча 333 аналихи жіншейділер. Республика школаларгар элбэх оғылуақ кластары бұстақ кемге аңардықтыра. Бұтығынан сухалы штаб слаячытын солбуячы Ольга Балапкенетті. Кені бастатан тұран веренәчілер бәйе иккардығар тейчі сылджыны тұтуғаларын тұхығар Роспотребнадзор кластары аңардан үйретірі сүбәлі әбетін санатта. Оның алын кластары икігін аңардан үйретілдіқтәғден білетеді. Үйрек министер сөйті бүкінлерге қанына қайдақ бұхылақтық үйреметтерін итінерек Түйіні қатыян арасың ұғығыңырыр Людмила Егорова ұғыз илейлігінің атырбыта үхі сылы боланырыр. Бүкіннерге кейіне төрөбі дөдетігар үйәхі білуге кәлін мастер-класс берді. Оран тарбақтағы мастер күтті Валерия Золотарева көрісті. Людмила Егорова әлбәқ күрек онна бұстапқа сетігілің күттілаға болар. Үйәхі білу ұлығын үйәдігейіне хелегін сыннанар кейінігер, бөрі білерге Валерия Нематынан илейін ұғығар мастер-класс ұтты. Бо улепетен чеп читаре бе ген мастер класка бети хангорар бутер бо шлифовални машинка на тото не вод бо вола не биле дики хитер оне имериен улепетен хангорох таа потем бо бив часи хера хангорох таа бе олехем бала онна бири мети гер хепти бехари бе бо маннек макита ден бо на премиер миене бо маннек шлифовални мастеннан улепетен чеп читаре Людмила Балтын кытыры Анастасия Лын бейне ден мажаллағдар кеғаны түйінден онна вискозынан оңырын көрдірділер. Мастер-класқа әлбәқ кеғі күтінна елі қарақтарынан көрін тұтан қабан бару балан саңа білейлі астынан тұрғастылар. Хамитилі әгәбдімден білі бәлгі әне қайдақ күтшіталым башы. Нағашуид. Магический туыры тестіне мәйбік күрдік. Шуй батык читайсы бітай. Шуйды көлді тақы көлдіға лейген өлет тақы хатыққа бі. Оны тәңа сыннанар кейін сыынатығар Людмила ұғықтарын көрдірір дефилия болла. Валяния аниматынан араз бұлатшыя, бұлат, сон, атақтаңа қадағаны ұңыруққа сәпәбіт. Бұл бәрге әлік, сонноқ, мұны бұл атақтаңа стақ. Маны маны көлпосқа дұқыт Бұман өлінің қаттаға болып қос көрдіпті аңғадыр. Кейхәтігер хысты бат, олыс жүгей, удобный бағай, бұманы даже любой кәмге қатя қалпияды. Білінге кәмге Людмила, онна Анастасия Егоровалар Санкт-Петербург қораққа сәтенне ұйға болар бұстап қаға күттары білімнен әсіл жаллар. Енне кетін дағаны үйәу бүліңі онна сақа сәрін үрдікті қаттаты сыл жаргар сетігіні бағара бұд. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, үйәу бүлі. Соның мүтетін нек күрсе қадері.